Sian Sutton, golygydd y Cylchgrawn Golwg. Erbyn hyn mae Golwg wedi dathlu £250 o fodolaeth ac yn dal i dir yng ngwyneb nifer o ddatblygiadau a chystadleuaeth hefyd o dir newyddiaduraeth a'r byd digidol. Yn y flwyddyn hon, dechrau flwyddyn newydd, fe fyddwn ni yn cyflwyno rai newidiadau'r Cylchgrawn gan fywiogi'r cynnwys a hefyd yr ymdriniaeth arbennig sydd yn unigryw i newyddiaduraeth Golwg. Fe fyddwn ni'n cynnwys nifer o golofnau newydd, un yn ymateb llenyddol i rai o straeon y dydd gan yr awdures Manon Steffan Ross. Colofn arall yn edrych y tu ôl i'r llenni yn y byd celf yn dod ar newyddion diweddarus, hybrydion y tu ôl i'r llwyfan i ni yn wythnosol. A hefyd o'r cynulliad, fe fyddwn ni'n cael crynodeb bywiog a pytiog o newyddion y dydd. Gareth Pennant dwi, gohebydd cynulliad Cylchgrawn Golwg, a fi sy'n sgwennu straeon a erthyglau gwleidyddol i'r Cylchgrawn. Mi fyddai'n edrych ar y penderfyniadau sy'n cael eu gwneud y Mae Caerdydd gan egluro pam bod y penderfyniadau yma yn cael eu gwneud a sut maen nhw'n effeithio arno ni. Enw i di Iola Chung a dwi'n gweithio fel newyddiadurwr amlgyfrwng i'r Golwg a Golwg Trwch Eich Dim. Felly rhai o'r pethau da ni wedi bod yn trio datblygu ar y rap ydy mwy o'r lluniau a clipau fideo yma efo rhai tudalennau a straeon. Allwch chi agor galeri fyny a edrych yn fanylach ar rhai o'r lluniau yma. Mae'r cynnwys fideo hefyd yn rhywbeth da ni'n trio datblygu ar y rap a fel welwch chi, mae yna gyfweliad da ni wedi gwneud yn ddiweddar efo Sam James o Blythe. Wrth i ni ddatblygu cynnwys y Cylchgrawn, fe fydd ei ddyluniadau hefyd yn newid gyda fwy o bwysles ar y lluniau yn ogystal â'r geiriau sydd wedi'r cyfan yn gallu adrodd stori newyddiadurol llawn gystal. Fe fydd nifer o newidiadau i'r Cylchgrawn hefyd sydd eisoes wedi dechrau yn yr rhifin oedd ar gael cyn y Nadolig a fe fydd hynny yn datblygu yn ystod y flwyddyn.